Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأمده بالفهم وحباه بالتكريم. سبحان من رفع شأن العلم وأقسم بالقلم وامتن على الإنسان فعلمه ما لم يكن يعلم. وقال لنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعرف الخلق بالله وأخشاهم له. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas rahmat, hidayah dan inayahnya kita semua dapat saling bersama hadir pada malam hari ini dalam acara Nadwah Ilmiah bersama Al-Ustazah Profesor Dr. Maryam Aid Ahmad. Semoga langkah kita ini dicatat sebagai amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda kita, Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang selalu kita nantikan syafaatnya kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. صاحب السعادة والسمو صاحب هذا الصرح العظيم مدير هذا المعهد المبارك جلالة شيخنا زهر الأنام هشام، وكذلك جلالة السيدة راضية غراء ميمون زبير والسيدة ثمانة هشام. باسمكم جميعا نرحب بفضيلة الأستاذة الدكتورة مريم آد أحمد كأستاذة التعليم العالي بجامعة بني طفيل في المغرب. أهلا وسهلا بكم سادتنا بيننا. سعادة مدير المدرسة الدينية التكميلية أندلسية الشيخ حائز الشرف دوي رجب. سعادة نائبة المدير للمعهد العالي أندلسيا السيدة زهرة مضيئة. وترحيب كذلك رئيس المؤسسة الأنوار الهشامية السيد سنرضى عارف. سعادة مشرف العام بمعهد التوجيه الإسلامي الثاني أندلسيا الأستاذ أجوز حلمي مبارك والأستاذة إضافة نور. سعادة رئيس المدرسة العالية الحكومية أندلسيا السيد داود بوان الماجستير. سعادة رئيس المدرسة العالية الإسلامية أندلسيا السيد حنيف فوزي الماجستير. Bacaan syair. Acara yang keempat, sambutan. Acara yang kelima, nadwah ilmiah dan doa penutup. مع أولى فقراتنا الافتتاح. تعالوا نفتح برنامجنا الليلة بقراءة أم القرآن على نية التيسير والتوفيق. Dengan senantiasa memohon ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kelancaran acara pada malam hari ini, marilah kita buka acara bersama dengan bacaan Ummul Kitab. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah.
يسمو بسموكم حفن الميمون ويزان بحضوركم كل والأهل ويأنس بقربكم كل ممنون نستهل حفلنا بآيات عطرات يتلوها على مسامعنا الطالب ميازا أكمل عبد الرحمن فليتفضل مشكورا. Acara selanjutnya pembacaan ayat suci Al-Quran yang dalam hal ini akan dilantunkan oleh saudara May. قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم وأنا على ذلك من الشاهدين. Kepadanya kami ucapkan terima kasih. ضيوفنا الأجلة فقراتنا التالي قراءة أبيات الشعر هدية للسيدة الأستاذة الدكتورة مريم أحمد المغربية التي سيتلوها أخونا الكريم إمداد الرحمن فليتفضل مشكورا. Hadirin yang kami muliakan, acara selanjutnya pembacaan syair yang dihadiahkan oleh untuk beliau Ustazah Profesor Dr. Maryam Aid Ahmad yang dalam hal ini akan dibacakan oleh Saudara Imdadur Rahman. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ayyuhal hudurul kiram, naqumu baina aydikum liqira'ati abyati asy-syi'ri allati uhdiha li fadilatil ustadzah ad-doktorah مريم أحمد فنقول في الليلة الصحو جاءنا التي نورها في الليلة الصحو جاءنا التي نورها كنور بدر التمام اللمع في البلد
أهلا وسهلا ومرحبا بسيدتي جئت من المغرب الأغر ذي المدد حضوركم شرف مجيئكم فرح كلامكم درة لا تحصى بالعدد قد جامع الحب بيننا وبينكم لشيخنا الزهري والميمون ذي السدد نشكركم أيها الدر الفريد لنا يا أمنا مريم الغراء يا سندي طويلب قالها من البسيط هدي ية لسيدتي مريم ذات يدي نرجو الإله الرحيم أن يجمعنا نرجو الإله الرحيم أن يجمعنا مع الذين هدوا وهم أولو الرشد يمكن هذا مني فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظها ويحفظ مشايخنا دائما آمين آمين يا رب العالمين وبالله التوفيق والهداية والرضا والعناية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jazahullah jazaan katsira. Kepadanya kami ucapkan terima kasih. Bustanul hikmati la yantahi wa warduhu la yakuffu 'anil istihar. Lidzalik ta'alu naqtifu sawiyan zahratan min bustanil hikmah fi dhimni kalimatin yulqiha 'alaina samahatu Syekh Zuhrul Anam Hisham. Falyatafaddal bil baha'i mahfufa. Acara selanjutnya sambutan dari pengasuh Ponpes atau Jih Al-Islami 2 Andalusia kepada Romo Kiai Haji Zuhurul Anam Hisham. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahya bi dzikrihi qulubal muta'allimin. Faqamu sira'an ila nashril ilmi wal ma'rifati fi sairil mayadin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana wa habibana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Abdullah wa rasuluh dzalikan nabiyyul ladzi ayyadahu Allah bi bahiril hujjah wa wadihil barahin walladzi ba'athahu Allah bil ilmi wal hikmati wal ma'rifati ila kafatil insi wal jin wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa burrasihi alladzina badalu kulla nafisin wa thamin fi tasyidi hadad din salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil wuquf baina yaday rabbil alamin. Wa ba'du badi'a dhi bad'in wa qabla kulli syai'in uhibbu an ataqaddama bi'azimi syukri wa asyaddi ightibati wa amtinani ataqaddama bihi ila siyadati al-ustadzah Ad-Doktorah Asy-Syekhah Maryam Aid Ahmad wa syaqiqatiha Asy-Syekhah Zakiyah Aid Ahmad allatani
qad syarrafata bi ziyaratihima li hadzal ma'had wa li tullabihi wa li abnaihi wa asatidatihi bal wa li hadhihi al-bilad tashrifan la yu'adiluhu tashrifun akhar. Fanaqulu bismi wa niyabatan haula'i tullab marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum hadzal mahad mahadukum wal baitu baitukum wal biladu biladukum. Faliyakun fi ma'lumi tullabina wa abna'i mahadina waliyakun fi ma'lumikum jami'an anna hadhihi al-ustadzah laysat ustadzatan 'adiyah wa innama hiya ustadzatun 'alimatun musaqqafatun wa innaha ala janibi ilmiha innaha ala janibin azimin min al-thaqafah al-asriyah wal ulum al-istima'iyah bal aydan ala ilmamin tammin bi qadaya alamiyah asriyah walaha mu'allafatun adidah tubarhin ala anna siyadataha alimatun dhatu ihtimamin kabir wa'tina'in azim bi umuril ummah wa qad tawaddadat al-alaqah bainaha wa baina sya'bi Indonesia mundu zamanin tawil wa tawaddadat aidan alaqatu siyadatiha ma syekhina Syekh Maimun Zubair wa tullabuna mundu sanawat fi syauqin azimin bi khudurikum. Lianna al-mahad kana fi qabla sanatain qabla sanah da'a al-mahad li hadratikum li ajli an tusharrifu al-mahad bi ilqa'il muhadarah ilmiyah diniyah fi munasabati haflati at-taharruj fi hadha al-mahad fi as-sanati al-madiyah walakin lam yuqtab lana al-hadzu bi hudurikum fi tilka as-sanah wa alhamdulillah fi hadzal waqti fi munasabati haflatil hauliyah li wafati syekhina Syekh Maimun Zubair haqqaqallah umniyatana wa umniyata tullabi mahadina wa umniyatil masyayikh fi hadzal mahad bi hudurikum fi hadzal waqti alladhi nasaba haflah hauliyah li wafati Syekh Maimun Zubair. Fa sayyidatana sayyidah Maryam hadzal mahad ta'assasa yani fi sanat 1914 yani yazidu ala 100 sana assasahu jaddi Syekh Zuhdi Abdul Manan. لا تبوير الأقدم سيدي تبوير الأقدم نعم ثم كمل بعد وفاة جدي والدي الشيخ شمسوتي
Kana al-mahad fi bidayati amrihi yatahassasu bi ta'limi al-ulum al-syar'iyyah diniyah. Summa mundu isnaya asara sinin tawarna al-mahad bi isyarati bin hadratil walid Syekh Maimun Zubair. Nah, tawarna al-mahad wa al-an bi taufiqin min Allah wa bi badatin min al-masyayikh khususan Sidi Syekh Maimun Zubair asbaha adatut tullab fi mahadina yani aqsara min 3,000 baina talibin wa talibah yatawazza'una fi iddat mustawayat yani indana iddat mustawayat al-awwal al-mustawa al-mutawassit thumma al-mustawa as-sanawi fi mustalahi fi Arabiyah mustawa sanawi amma inda mustana bi mustawa al-ali summa aidan mustawa al-mahad ali alladhi kana takhassusuhu fi al-lughati al-arabiyyah wa adabiha walidhalika khudurukum lahu asarun azim insyaallah wa arju min hilali khudurikum yakunul mahad yatatawwar la siyama fi khususi raf'i al-mustawa al-lughawi li tullabina wa hadha at-talib alladhi ahda ila fadlikum abyatan min asy-syi'ri al-mutawadhi هذا أيضا من طلابنا ولكن بلغني القارئ ليس هو الذي يكتب والذي كتب طالب آخر نعم ماله والذي يقرأ يعني هذا هو اسمه إمداد يعني ما أدري لعل كل منهما يريد أن يتبرك بين يديكم ما شاء الله إن شاء الله نعم سيدي نعم أين إبراهيم حتى تراك تعالي هنا هذا إبراهيم نعم كاتب من الدهور نعم نعم شاعر المعهد نعم سيدي ويعني أظن هذا ثمرة من ثمرات تعلمه في هذا المعهد لأن المعهد يعني اتنا بمثل هذه الأمور يعني بالعلوم العربية نحوا وصرفا ومعاني وبيان وبدء وأيضا الشعر نعم والله أحب أن يعني أتكلم بكلام يعني طويل ولكن اغتناما لوجود فضيلتكم نعم حتى يتسع لكم الوقت لإلقاء المحاضرة فينتفع الطلاب بتوجيهكم وإرشاداتكم وتشجيعكم حتى يكون الطلاب مقبلين على العلم وأنا لاحظت من ملامح هؤلاء لهم رجاء كبير يعني أن يستطيعوا أن يكملوا الدراسة بعد التخرج في جامعتكم في المغرب إن شاء الله إن شاء الله نعم ولعل في هذا القدر كفاية
fala yafutuni syukri al-mutawasil lakum li khudurikum wa li sayyidah asy-syarifah sayyidah zakiyah. Wallahi ana ma Masya Allah. Qalat Sayyidah Maryam anna Syahah Zakiyah laha ihtimamun kabir bitullab al-Indonesiyin al-mawjudun fil Maghrib huna. Nah. Fa ya ayyuhat tulab ana al-faqir ma'a zawjati tasharrafna bi ziyarati fadilatiha wa fadilati Syekh Zakiyah fi manzilihima wa hadaina bi khidmatihima wa takrihima wa hafazatihima lid-dhaif wa talabat minni an bitna fi baitiha usbu' kamil walakin ma indana waqtun fa masyaallah insyaallah fi waqtin akhar ma ukhti Sayyidah Sumana hadhi syaqiqati sayyidi na'am wa Sayyidah Maryam wa Sayyidah Zakiyah min as-sulalah tahirah yani jadduha Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhi syarifah wa aidan min sulalatil mujahidin al-awliya al-kibar fil Maghrib yani fala ajbah yani min aslin tayyib sayakunu far'un tayyib insyaallah sayyidi wal alaqah baina syekhina syekh alaqah qawiyah ruhiyah qabla jasadiyah. Nah, falidzalika nashkurukum wa nashkuru Sayyidah Zakiyah wallahi innani mutafail yani bi hudurikum hadza sayakunu barakah wa madad wa taufiq li hadzal mahad wa ibna'i hadzal mahad hadza wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazahumullah jazaan katsira. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. ها نحن أمام فقرتنا الأساسية وهي المحاضرة العلمية ومع هذه الأستاذة الدكتورة مريم أحمد كأستاذة التعليم العالي بجامعة بني طفيل في المغرب فلتتفضل مشكورة. Hadirin yang kami hormati, tibalah kita di acara inti pada malam hari ini, yaitu pemaparan materi nadwah ilmiah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Ustazah Profesor Dr. Maryam Aid Ahmad. Kepada beliau kami persilahkan, yang akan dipandu oleh beliau Ustaz Lutfi Fauzan Adima. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Alhamdulillah alladhi rafa'a alladhina utul 'ilma darajat. Alhamdulillah alladhi qala fi kitabihil 'aziz قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون والصلاة والسلام على الهادي المربي المرشد الحبيب المعلم الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
يطيب لي بداية أن أحييكم بتحية الإسلام من أرض مباركة، من أرض المملكة المغربية، أرض العلماء وأولياء الله الصالحين والمجاهدين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أخي القريب إلى روحي وأختي القريبة إلى روحي، الشيخ كياي زهر الأنام، والشيخة راضية غرة بنت الحبيب شيخي الشيخ ميمون الزبير رحمة الله عليه، أخت شيخنا المكرم مدير ومؤسس وراعي هذا المعهد، معهد التوجيه الإسلامي بإندونيسيا، الأساتذة الكرام، المعلمون والمعلمات، المديرون والمديرات، رعاة هذا الصرح العلمي الكبير، تحية مباركة، نفع الله بنا وبكم البلاد والعباد. يطيب لي اليوم أن أكون ضيفة والأخت لا تكون ضيفة. هذا بيتي وهم إخوتي، ولكن شاء الله وقدر أن أتأخر في زيارة إخوتي. فكما قال أخي الشيخ زهر الأنام، أنا أحسست منذ دخولي إلى هذا البيت أن شيئا يجمعنا لله وفي الله وبأرواح الأجداد. نحن هنا بإشارة من الله وبمنارة هدي سبيل روح أجدادنا المجاهدين الطاهرين من أولياء الله الصالحين وأقطاب الأمة رضوان الله عليهم وعلى روحهم الطاهرة. وجودي اليوم بينكم أبنائي وبناتي الأحباب، وإني والله أحبكم في الله. هذا الاستقبال الذي استقبلتموني به أمس هو استقبال الأبناء لأمهم، هكذا أحسس. فقلت مع نفسي: لم يرزقني الله الولد ورزقني المئات من الأولاد والأبناء. أحبني الله بهذا الحب وأعطاني فأكرمني بهذا الحب. من كل أطراف الدنيا هناك أبناء لي، هذا شرف الأمة، وأحس أنني أم لهؤلاء كلهم. فحقيقة أنا ذهلت بهذا التكريم الذي إن دل على شيء فهو يدل على في هذا المعهد تعليم لمعنى الكرم والجود الذي ينبغي أن يحظى به العلم وأهل الله من أهل العلم. هنيئا لتربية هذا المعهد بكم ومعكم، لأننا دائما نوصي أبنائي وبناتي: أحبوا العلم، إن لم تستطيعوا فأحبوا أهل العلم، تنالوا من العلم حظا. ونحن نعلم من مشايخنا الكرام أن حب المريد لشيخه وقرب المريد لشيخه هو سفر روحي يوصله بالله وبرحمة الله مباشرة. فاليوم أنا سعيدة بالحديث وأنتم شباب أمامي وشابات أمامي،
وأنا أرى من بينكم إن شاء الله علماء وعالمات هذه الأمة. أنتم اليوم طلاب علم، وقد أحضر غدا إن بارك الله في عمري وأجد منكم عالمات وعلماء حاملات لكتاب الله ومرضيات تقيات قياديات في الأمة إن شاء الله، وكذلك من علماء هذه الأمة. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau pertama-tama memuji syukur bagi Allah Subhanahu wa taala dan bersolawat, dan beliau mengucapkan salam bagi buat Syekhina Syekh Zurul Anam Hisham dan Sayyidah Radhiyah Gharra beserta keluarganya. Beliau dalam kesempatan ini menyampaikan penuh salam dari negara Maroko, untuk salam hangat untuk kita semua. Salam hangat untuk kita semua di sini. Beliau menyampaikan juga bahwa yang mengumpulkan kita di sini adalah mahabbah. Beliau menyampaikan bahwa ana uhibbukum fillah. Artinya saya mencintai kalian karena Allah. Kalau bukan cinta karena Allah, kita tidak bisa kumpul bareng di sini. Dan beliau menyampaikan juga bahwa ketika kemarin beliau disambut dengan begitu mewah, beliau merasakan bahwa itu adalah bentuk ajaran limaknal karam wal jud, untuk makna memuliakan seorang ulama, memuliakan ahli al-ilm. Dan beliau sangat kaget ketika kita menyambut beliau dengan penuh hangat dan penuh ramai kayak kemarin. Terus kemudian juga beliau menyampaikan bahwa mahabbah ila syekh itu menjadikan alternatif untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam, hadza min fadal Sayyidah. Naam. والموضوع ممكن تتفضل بالموضوع؟ يعني الموضوع سيدي هنا يعني أنا حصلت الحيرة بين الموضوع، هل الموضوع مناسب للجميع أم لا؟ أنا اقترح الموضوع أولا يعني بناء حضارة عبر الشباب للمستقبل المجيد، وأيضا اختيار آخر بناء الحضارة، دور اللغة العربية في بناء الحضارة. نعم، ما رأيكم سيدة؟ وكلاهما مع بعض. نعم. Sama-sama. Jadi jadi tema pada malam hari ini adalah membangun peradaban lewat pemuda untuk masa depan yang gemilang. Nah, ada pilihan lagi, peran bahasa Arab di dalam membangun peradaban. Kata beliau semuanya sama-sama. Gitu. Fadhal Sayyidah. Naam. حقيقة أبناء الطلاب وبنات الطالبات الأساتذة الكرام، نحن اليوم نعيش تحديات كبرى في الأمة الإسلامية. هذه التحديات هي تجعلنا نفكر في مستقبل أبنائنا، ونفكر في كيفية مواجهة هذه التحديات. أولى التحديات هي الفرقة في الأمة الإسلامية، ثانياً الفقر، ثالثاً الجهل. وحينما أقول الجهل أنا أتكلم عن الجهل بأصولنا، بعلمنا، بمستقبل حضارتنا. Nah, pertama beliau membuka pembicaraan tentang tema ini, bahwa kita hidup pada penuh tantangan besar dalam
menghadapi suatu masa depan Islam khususnya. Beliau menyampaikan bahwa ada tantangan yang harus kita hadapi, yaitu pertama al-furqah ummah Islamiyah, perpecahan antara umat Islam. Ini tantangan. Kemudian juga menyebutkan al-faqr, tentang kemiskinan. Beliau juga menyebutkan tentang al-jahlu, kebodohan bi usulina, tentang identitas kita, tentang hawiyah kita, kemudian dengan mustakbal kita, masa depan kita. Perhatian terhadap mustakbal kita, masa depan kita. Nah, fadhil sila. هذه الأمة العظيمة إندونيسيا هي أكبر بلد في العالم ثم في العالم الإسلامي. قوتنا في العالم الإسلامي بقوة إندونيسيا. الله أكبر. Allah. أمة إندونيسيا ينبغي أن تكون هي القلب النابض للعالم الإسلامي، وأن تحمل قضايا أمة الإسلام. الهوية، عندنا مشكلة الهوية، بحيث إما أن نسكن في التاريخ أو أن نتبع الغرب. نحن في الوسط، لا نحن استطعنا أن نزيد إلى الأمام، ونحن مطالبون اليوم باستشراف مستقبل الأمة الإسلامية في ظل المنافسة والصراع العالمي. أين نحن وسط هذا الصراع؟ Beliau menyampaikan juga bahwa umat Islam di Indonesia adalah umat terbesar di dunia. Umat Islam terbesar di dunia. Oleh karenanya harus memiliki hati yang bangkit, ada qalbun nabid. Hati yang dimulai dari Indonesia, adanya kebangkitan Islam. Islam kuat karena kuatnya Islamnya Indonesia. Terus beliau juga menyampaikan bahwa kita harus memperhatikan identitas kita. Identitas kita mau kemana? Apakah kita mengikuti sejarah kita, sejarah Islam? Apakah kita tabi' lil gharab, mengikuti peradaban barat? Kita harus memikirkan hal itu. Kita apakah mengikuti sejarah Islam? Apakah kita mengikuti barat? Ini adalah pemikiran untuk memikirkan masa depan umat Islam yang harus kita pikirkan bareng-bareng. عزة الإسلام يا أبنائي وبناتي بقوة المسلم، عزة الأمة بقوة المسلم والمسلمة. والله سبحانه وتعالى يقول: المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. بمعنى أن في أمة الإسلام نحتاج رجالا أقوياء ونساء مجاهدات بالكلمة. بمعنى حينما يقول الله يأمرون كلاهما بالمعروف، الرجل مأمور والمرأة مأمورة، وينهون عن المنكر، هو منكر اقتصادي اجتماعي تربوي سياسي، يحتاج كلاهما أن يكون هدفه في الحياة هدف رسالي لخدمة الأمة ورفع راية الإسلام ونصرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Beliau menyampaikan juga bahwa kemuliaan Islam ada pada kekuatan antara muslim, baik muslim laki-laki maupun muslim perempuan. Beliau mengutip suatu ayat, al-mu'minatu wal mu'minina ya'muruna awliya ubat, saling menguatkan, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, berseru dalam kebaikan dan berseru dalam melarang suatu kemungkaran. Beliau juga dalam arti kita harus menjadi laki-laki yang kuat dan juga wanita yang mujahidat bima'nal kalimah. Jadi menjadi karakter perempuan yang mujahid. Nah, yang selalu berseru dalam kebaikan. Nah, terus juga dalam mencegah suatu kemungkaran, baik kemungkaran secara ekonomi, secara sosial, secara politik. Tujuan kita untuk mengangkat marwah Islam dan membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لذلك قلت لكم أن مشكلتنا في حل الفقر والفرقة والتعصب والتخلف هو العلم. علم بالقلم. اقرأ فعل أمر، علم بالقلم. إذن الأمة تحتاج إلى التعليم، إلى العلم، إلى التعلم. كيف نتعلم لنقضي على الفقر والفرقة؟ هل يمكن أن نؤثر على عالم؟ لا. هل يمكن أن نفرق بين العالم؟ لا. نفرق بين الجاهل، نعم، العالم لا. لذلك أقول لكم أبنائي وبناتي أن اللغة العربية هي أصل العلوم. اللغة العربية هي مفتاح العلوم الإسلامية، وهي قلب النابض لكل العلوم. وأنتم حسب ما فهمت من هذا المعهد تخصصه في تقوية اللغة العربية. Beliau juga menyampaikan bahwa dalam menghadapi kefakiran, dalam menghadapi fanatik, dan dalam menghadapi perpecahan, itu tidak lain solusinya harus dengan ilmu. Harus dengan ilmu. Dan kita juga tahu bahwa di dalam Al-Quran perintah membaca itu adalah perintah. Perintah dari Allah yang wajib kita lakukan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah. Dan beliau juga bahwa umat Islamiyah itu harus mengedepankan al-ilm wa ta'allum. Dan beliau juga menyampaikan bahwa bahasa Arab, dan dengan bahasa Arab aslu al-ulum. Segala ilmu bisa digapai. Miftahu kullil ulum al-lughat al-arabiyyah. أجدادنا الذين بنوا حضارة الإسلام حينما تقووا باللغة العربية، وحينما ألفوا المؤلفات ألفوها باللغة العربية. وها هم أجدادكم بإندونيسيا أيضا كتبوا باللغة العربية. يا لها من لغة القرآن. حتى مشايخ إندونيسيا العجم كتبوا المخطوطات والمؤلفات باللغة العربية. حتى الآجرومي كان أمازيغيا وهو مغربي. الآجرومية التي تدرسونها صاحبها لم يكن عربي، لم يكن عربي.
Masyaikh ajam juga perhatiannya terhadap bahasa Arab itu begitu besar sampai ada sahib al-Jurumiyah lam yakun Arabi, bukan orang Arab tapi mengarang karena cintanya mengarang untuk metode bahasa Arab. الشيخ كياي هاشم أشعري مجدد نهضة إندونيسيا حققنا له تحت إشرافي مخطوط كف العوام عن شركة الإسلام وقد كتبه باللغة العربية كما كتب مؤلفات أخرى باللغة العربية. شيخ الكياي ميمون الزبير رحمة الله عليه ألف باللغة العربية. لماذا لم يؤلف بالإندونيسية؟ لأنه يحب لغة القرآن، لغة أهل الجنة التي بها يكون التمكين. إنا مكناه في الأرض بالقرآن، بلغة القرآن يكون التمكين للأمة. Beliau juga menyampaikan bahwa dalam karangan Syekh Hashim Asy'ari itu Kaful Awam an hubbi an syarikatil Islam, ini juga dikarang dengan bahasa Arab. Dan beliau juga menceritakan bahwa Syekh Maimun Zubair juga mengarang kitab dengan bahasa Arab, tidak lain itu bentuk dari cinta beliau terhadap lughatul Arab. يحتاج إلى فهم مراجع أمهات المصادر وأمهات المراجع بفهمه هو، ليس بفهم من يشرح له. Nasihat beliau kepada kita semua agar kita nujadidu al-fahm, kita harus menjadi pribadi yang mubdi', harus selalu berinovasi. Jangan mainnya ngikut-ngikut saja sehingga kemampuan kita tidak terkembangkan. Kita harus menjadi pribadi yang mubdi', yang berinovasi. Kalaupun belajar bahasa Arab, membaca kitab, kita pun harus berusaha untuk belajar kita paham kita sendiri dulu. Jangan paham lewat orang yang memahamkan. Kita usahakan dari kita dulu, baru kalau seandainya tidak bisa, baru meminta bantuan orang yang memahamkan. Artinya beliau menyampaikan kepada kita, kita harus menjadi pribadi yang selalu berinovasi. تمام؟ متفقون؟ إن شاء الله متفقين. متفقون؟ لم أسمع. نعم إن شاء الله متفقون. أبنائي وبناتي، والله إن هذا المعهد لا يقوم بجهد كبير في سبيل تعليمكم، وخاصة في سبيل التوجيه، وهو سمى هذا المعهد بالتوجيه الإسلامي نحو الطريق الصحيح. نقول الترشيد ونقول التوجيه. أقول تلك وجهتي يا الله، يا الله على معنى التوجيه. التوجيه أينما وجهني توجيها ووجهة ومقصدا، فالوجهة والتوجيه هو من مقاصد الشريعة. ما شاء الله. Beliau bercerita bahwa pembangunan pondok ini, pondok at-Tawjih al-Islami, la yaqumu illa bijuhud. Artinya penuh proses, penuh sungguh-sungguh. Sampai namanya pun at-Tawjih al-Islami. Mana at-Tawjih?
ai arahan, mengarah atau taujih. Nah, di dalam mengarahkan artinya menyampaikan kepada tujuan. Nah, dalam menyampaikan tujuan adalah masuk terhadap maqasidu asy-syariah. Alazim. فحتى لا أطيل عليكم وأنا أريد أن أسمع منكم، أنا أود إن شاء الله أن أعود وسأرجع مرة أخرى لأكون بينكم وقريبة منكم لأوجهكم في اللغة العربية. تحبون أن أكون معكم؟ نعم. وأنا أحب كذلك. cinta, saya cinta. Masya Allah. saya aku cinta معهد التوجيه الإسلامي. فإن شاء الله أنا أتمنى أن تمكنوا لأمر دين الأمة بتمكيننا. تصوروا معي لو استطاع الأندونيسيون أن يرفعوا من همة اللغة العربية. كم عدد المسلمين في إندونيسيا؟ تقريبا 280 مليون. لوصلت اللغة العربية إلى الدرجة الثانية وليس الرابعة في العالم بإندونيسيا فقط. بإندونيسيا لو تتكلم إندونيسيا، لأن إندونيسيا هي تقرأ اللغة العربية من أجل كتابة القرآن وقراءة القرآن. نحن نريدها أن تكتب وتقرأ القرآن وتفهم معنى القرآن. Beliau menginginkan bahwa Muslim terbesar di Indonesia kira-kira berapa penduduk terbesar? 220 juta. Andaikan kalau seandainya orang Muslim di Indonesia itu benar-benar fokus terhadap bahasa Arab, ini suatu kebangkitan Islam yang sangat tinggi. Apalagi di dalam membaca, menulis apapun kita dengan bahasa Arab. Naam. Al-matar sih. Insyaallah. أبنائي وبناتي عجبوا. نعم زينة. ما شاء الله. فإخواتي وأخواتي، أنا سأنصحكم فقط بأمر، وهو أن تجتهدوا وتجاهدوا في طلب العلم، لأن طلب العلم مجاهدة، والصبر على طلبه جهاد ومجاهدة. فأنصحكم بأن تصبروا وتصابروا على طلب العلم والمعرفة، وأن تسعوا كما طلبت من أساتذتكم إلى التعلم بحفظ مفردات يومية في اللغة العربية. أنصحكم ب10 مفردات في اليوم. إن لم تستطيعوا فلما، إذا لم يكن سبولو فلما. نعم. لما مفردة من اللغة العربية يوميا في الشهر 150. كم 150 سبولو؟ 150. أيوة، في الشهر 150 مفردة تتعلمونها وتفهموا معناها. إن شاء الله تصلون إلى أعلى المراتب، وأنا سأعمل جاهدة ليكون منكم من يأتي إلى المغرب طالبا إن شاء الله. آمين. سنفتح باب المغرب لكم، وستأتون طلابا لترجعوا مشايخ من المغرب، كما هو صمود الذي درس في دار الحديث الحسنية. تعرفون عبد الصمد؟ هذا درس عندنا في المغرب. وإن شاء الله أنتم تدرسون في المغرب وتكونوا من مشايخ إندونيسيا إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Beliau terakhir menyampaikan nasihat bahwa kita harus bersabar, tahan di dalam mencari ilmu. Tahan sabar di dalam mencari ilmu adalah bentuk istihad, mujahadah kita terhadap ilmu. Naam.
Terus juga beliau mewasiatkan kepada kita semua untuk kalau bisa, emang harus ini permintaan dari beliau untuk menghafalkan 10 mufradat bahasa Arab. 10 mufradat bahasa Arab. Kalau nggak bisa 5 saja. Yang penting ngapalin mufradat itu. Buka-bukanya untuk para pencari ilmu yang ingin datang ke Maroko. Seperti Syekh Ustadz Abdul Somad. Nah, beliau benar-benar open sekali kepada pencari ilmu khususnya di mahad kita yang ingin melanjutkan dirasahnya, kuliahnya, belajarnya di Maroko. Nah, وإني أرى أحد المغاربة يجلس بجلباب مغربي هذا أمامي. قف لأرى هذا الجلباب. من أين أتيت به؟ من جلباب ماروكو هذا. Jilbab Maroko. Siapa yang كيف نرى؟ Berdiri. ما شاء الله. Tepuk tangan. ما شاء الله. هذا الجلباب المغربي. Gaya jilbab Maroko. هذا أخذت المشيخة المغربية خلاص. طريقة المغربية. إن شاء الله. Berstatus Syekhah. الآن سيدتي يعني سنقوم بتصوير أو رمز على شكل رمز يعني على اتفاق بيننا وبين جامعتكم أو بين مؤسستكم فلتتفضل مشكورا ومأجورا. جيد. ونرجو لسماحة السيدة الأستاذة زكية آيت أحمد أن يختم برنامجنا بالدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله. أنا السيدة زكية آيت أحمد أخت الدكتورة. أنا أم الإندونيسيين في المغرب. بيتنا مفتوح للإندونيسيين، يأتون إلينا في الأعياد، وفي يوم الجمعة نطبخ لهم الكسكس المغربي، وعندما يكون أحدهم مريضا يأتي إلي فأعالجه ثم يرحل إلى الجامعة. فهكذا يوميا بيتنا مفتوح للإندونيسيين، فإنهم يسموننا أنا والدكتورة أم الإندونيسيين في المغرب. والدعاء هو إن شاء الله: اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اجعلنا من عباده الصالحين، اللهم يا ربي اجعل هذا اللقاء لقاء مباركا ميموما إن شاء الله، واجعل هذا الطلاب والطالبات من الصالحات ومن العالمات إن شاء الله، واجعل قدومنا لهذا المركز العظيم، هذا الصرح العظيم، قدوما يعني ميمونا مباركا إن شاء الله، عامرا بذكر الله وبذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونشكر السادة هذا الذي يدير هذا الصرح العظيم، الأستاذ زهر الأنام، وهذه حرمه راضية، ونشكرهم على هذا الترحاب وعلى هذا الكرم الذي كرمونا به في هذه الرحلة إلى هذا. وكم نقول لكم كم عانينا أن نصل إليكم إلى هذا الصرح العظيم من الطائرات، ومحبة فيكم ومحبة لكم، ولكي نشجعكم على هذا العلم والتعلم إن شاء الله، وتكونون لما نأتي مرة أخرى نجدونكم علماء أو دكاترة أو أطباء أو ما شئتم من التمنيات إن شاء الله، مباركين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واجعل هذا البيت وهذا المعهد مباركا ميمونا، وبحضورنا إليه إن شاء الله زائد في الخيرات وفائض بالبركات، وتعميم الخيرات والبركات لهذا المعهد ذكورا وإناثا إن شاء الله، وقدوما إن شاء الله مرة أخرى إلى هذا المعهد إن شاء الله بحول الله وقدرته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين. Jazakumullah jazaan katsira. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. Ayyuhal haflul karim, wa ha huwa waqtul wada'i han, wa zamanul bayni an, wa ila liqa'in qaribin, wa 'alal afrahi najtami', wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin yang kami muliakan, telah sampailah kita di penghujung acara ini yang akan menjadi pemisah dari sebuah pertemuan. Kami selaku pembawa acara mewakili segenap panitia memohon maaf apabila ada kekurangan dan khilafan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.